ʻAʻole hānai i ka puaʻa, akā hānai wau i ka pahu puaʻa a komo nā puaʻa. ʻO ia koʻu kuleana. ʻAʻole wau alualu puaʻa kekahi. A ʻo ia kekahi mea i noiʻi ʻia ma ke kulanui no ke ʻano o ke kanaka ʻai i ka puaʻa a hānai puaʻa he aha lā a i ʻole alualu puaʻa. Kaʻu i ʻike ai, ʻaʻohe kanaka alualu puaʻa ma Hawaiʻi. ʻAʻole ia he hanana Hawaiʻi, ʻoiai ua loaʻa ʻē ka puaʻa ma ʻō a ma ʻaneʻi. Akā ʻaʻole nō i pono e ʻimi a alualu a hahai i kēia ala o ka puaʻa a honihoni ka ʻīlio a pēlā. ʻAʻohe moʻolelo no kēlā, akā loaʻa nō ka hānai ʻana a ka ke kanu ʻana i ka meaʻai i mea e hiki ai ke hānai i kāu mea holoholona a he aha lā. Ma ka moʻolelo ma Fornander no Pūmaiʻa, hele ʻo ia a hānai ʻo ia i ka holoholona ma Kohala, a pēlā i ʻike ʻia ai kona kūlana waiwai loa, ʻoiai he kanaka hānai holoholona maikaʻi loa, a nui ʻino kāna mau mea kanu, nui ʻino kāna ʻai, a nui ʻino kāna puaʻa kekahi, a ʻo kāna puaʻa punahele, ʻo kona loa, ʻoi aku ma mua o ka anāna, ke anāna, a inā hoʻāʻo e pūliki i ka puaʻa, ʻaʻole nō e pili ana ka lima. No laila, inā pēlā, like me nā puaʻa o kēia mau lā nā mea industrials, ʻoiai he 600 paona, a ia, ʻeono kapuaʻi nō paha kona loa. No laila, inā nō ua loaʻa kēia ʻano puaʻa, a loaʻa kēia ʻano hānai ʻana kekahi, a nui ʻino ka puaʻa, ʻaʻole ʻo kēia mea wīwī wale nō a liʻiliʻi.